Dead on the spot ang 55 anyos na si Susana Nacario E. Arroyo, kan Zone 1 Santiago, Iriga City, matapos na mabangga asin maligidan paningrida ning bus sa Maharlika Highway sakop kang Sitio Portico, Pabrika, Bulacan, Camarines Sur, alas 6 ning banggi kang Lunes, Mayo 15. Sigun kay Police Captain David Olyares, Deputy Chief of Police kang Bula Municipal Police Station. Backride ang biktima kang sa iyang esposo na si Herman Nacario Jr., mantang pigbabaybay ang tinampo pasiring pili Camarines Sur. Bigla subot na may nag-overtake na truck sa mga biktima. Rason nga ni magilid si Nacario. Alagad ay naantisiparan ang padangadang nakasunodan na bus na nagresulta sa nasambit na diskwido. Maswerte man na minor injuries na ang sinapo ni Nacario. Then nakilagan po siya si driver katong motor kaya nag-encroach siya duman sa outer lane, duman po sa shoulder. The time sir, timing po na si bus paarangkada na. Kaya po medyo nabundol si rear portion katong motor na naging kausa na ito nag-stumble din nahulog po si backride po. Kang nahulog sir, di na po nakapag-preno ining bus na oberan po itong itong babae, itong agumsang Binisto naman ang driver kang bus na si Arnolfo Villafranca, 45 anyos, asin residente kan Barangay San Roque, Ginayangan, Quezon, na inako naman ang mga gastuson sa pagpapalubong sa biktima. Dai naman subot nagsaangat paning kaso ang nabayang pamilya kang biktima. Nag-igo na sir ning settlement itong management kang ang Raymond Bas tapos ito pong family kang biktima po. Saro mo lang sa pinaka ngayon naging bonus na nag-drive kita. Maging sir, maging sense of mind lang tapos maging defensive rider kita all the times. Dugang pa kang opisyal, accident prone area ang lugar. Ngunyan kayang taon, igwana sindang naitalang 10 aksidente na anas may binawian ng buhay, partikularmente sa nasambit na highway. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal